salut tout le monde et j'espère que vous allez bien. Je suis vraiment désolée pour le retard, mais comme je vidéo, من tissu en glandulaire, دخلت لكم في l'histologie et ما درت لكمش l'anatomie, donc اليوم راح ندخلوا في le membre inférieur في l'anatomie, d'accord? Donc أول حاجة c'est que les muscles du bassin تاع الحوض sont deux muscles. بون عندك هما دو muscles، هذوك لي muscles رايحين كي شغل يتربطوا فيما بيناتهم يعطولنا une seule muscle. عندك لو grand psoas وعندك الإلياك باش يشكلوا لنا الإليو psoas. يبداو من la région interne du bassin jusqu'à l'extrémité proximale du fémur. واش معناتها يبداو من الريجيون interne، هاد لا بارتي interne تاع الباسن ويكملوا في لو فيمور. دونك الإليوبسيواس هادو دو muscles grand psoas ou muscle iliaque يبداو من الفاس latérale des colonnes vertébrales et les disques de T12 et L5. T, c'est-à-dire les colonnes vertébrales thoraciques, L5, c'est-à-dire les colonnes vertébrales lombaires, avec les processus costiformes des vertèbres lombaires. Donc les processus lombaires عندهم واحد البارتي نقولها les processus transverses ولا costiformes اللي هما هادو اللي يجوا هنايا. دونك يبدا منهم le muscle grand psoas. Le rôle تاعهم عندهم le même rôle, sont des fléchisseurs de la cuisse et rotateur latéral de la cuisse. Bon, نعطيكم un astuce, c'est que في les muscles كاملين اللي راهم جايين كاع رايحين يكونوا des rotateurs latérales, sauf le petit psoas ou le tractus de fascia lata. هادو رايحين يكونوش rotateurs latérales. Sinon الباقي كاملين تاع la hanche sont des rotateurs latérales. بالنسبة le petit psoas est un muscle inconstant. معناتها est un muscle قادرين نلقاوه عند des gens كيما قادرين ما نلقاوهش عند des autres gens. دونك على حساب الجينيتيك تاع كل واحد. دونك هذا لو ميسكل يبدا من لي فاس لاتيرال تاع لي كولون فيرتيبر دو T12 et L1 ويكمل في لا لينيا ارك، هذاك لا لين اللي نلقاوه في الفاس انترن دو لوس كوكسال. بون est un fléchisseur accessoire du bassin، معناتها يزيد لنا في لو دوغري دو فليكسيون. بون ماشي يزيد لنا في الدوغري مي شغل يعاون في الفليكسيون تاع لو باس. Concernant les muscles de la région glutéale, nous avons trois muscles qui sont le petit fessier, grand fessier et le moyen fessier. Donc le petit glutéal, le moyen glutéal, c'est presque يتشابهوا. donc مش حتكون عندكم يعني مشكل في الحفاظ نتاعهم. قاع يبداو من السيرفاس glutéale de la face latérale تاع l'ilium. Bon, برك la terminaison واحد في le bord antérieur وواحد يجي في le bord latéral تاع grand tronc comté. Sinon, le rôle, عندهم le même rôle ou عندهم le même innervation, d'accord? Et بالنسبة le grand glutéal, bon, le grand glutéal عندك فيه des origines plusieurs parties. عندك le cas postérieur تاع الكريت iliaque اللي هي le bord supérieur تاع l'os coxal, la fosse iliaque latérale en arrière de la ligne glutéale postérieure يعني كيما قلنا باللي surface glutéale et les divisée en trois parties par deux lignes. عندك ligne glutéale antérieure ou ligne glutéale postérieure. Donc le grand glutéal نلقاوه في la partie اللي تجي en arrière. Sinon كاينه aussi une autre origine اللي هي la crête sacrale latérale ou les bords latéraux تاع الساكروم و الكوكيكس. واش معناتها هنا في لو ساكروم عندك هاد لا بارتي هذه نقولوا لها الكريت ساكرال. دونك راح يبدا في هاد لا بارتي وعندك لي بورد اللي يجوا منها هذه هما لي بورد لاتيرو راح تكون ثاني اوسي لوريجين دو غران غلوتيال. ويكمل بار دو فيبر. عندك فيبر سوبرفيسيال في لو تراكتوس إليوتيبيال. بون هذه اشفاو عليها التراكتوس إليوتيبيال راح نشوفوها في الفاسيالاتا. اي اوسي دي فيبر بروفون نلقاوهم في التوبيروزيتي غلوتيال دو فيمور. دونك هذا حوايج يعني il faut l'apprendre. Bon, le tenseur du fascialata, c'est comme une lame tendineuse. C'est ما نقدرش يعني نصنفوه comme un muscle, mais il est presque comme un partie tendineux, d'accord? تبدا من الكريت iliaque, l'épine iliaque antéro-supérieure. Et le corps il faut تاع الفاسيا glutéale puisque هذه هي الفاسيا glutéale هذه. دونك راح تصرا كيما نقولوا يجتمعوا فيما بيناتهم ورايحين يكملوا في لابارتي سوبيريور تاع تراكتوس إليوتيبيال. تراكتوس إليوتيبيال هي هاد لابارتي كامله هي تراكتوس إليوتيبيال بيسك الفاسيا لا راهي جايه غير في هاد لابارتي. دونك راح تندمج مع البارتي سوبيريور تاع تراكتوس إليوتيبيال اللي هو هذا اللام الطويل هذا
باش تكمل في لو tubercule du Gerdie اللي نلقاوها في التيبيا. قلت لكم اللي هنا سي لو سول هادو الاخرين كاع دي روتاتور لاترال. الفاسيا لا برك سي ان روتاتور ميديال دو لا كويس. نلحقو هنا لو بلان بروفون يعني الداخل، باسكو لي غلوتيو نلقاوهم في لو بلان سوبرفيسيال. البلان بروفون نلقاو لي ميسكل بيلفي تروكونتر، يعني معناتها اللي يبداو من البلفيس ويكملوا في لي ترونكونتر، سوا الغران سوا البوتي. C'est le plan profond de la loge postérieure de la hanche. يعني la loge postérieure تاع la hanche نلقاو فيه هادو لي سي muscles. بون باش تشوفوا عليهم تقريبا عندك جومو supérieur العكس نتاعو جومو inférieur, obturateur interne, obturateur externe, piriforme du bassin ولا pyramidal والcarré fémoral ولا نقولوا له ثاني le crural. بون عندك البيراميدال و aussi عندك l'obturateur interne. هادو sont des muscles endopelviens معناتها نلقاوهم داخل هنا، نلقاهم هنا داخل، يعني يبداو من الداخل ويكملوا لبرا. داكوغ سينون ليكزوبيلفيان معناتها يبداو من برا، من تقريبا يعني من الفاس لاترال ويكملوا في لي ترونكونتي. هذا واش معناتها اندوبيلفيان اكزوبيلفيان. بون البيراميدال يبدا من la face antérieure du sacrum ou deuxième ou troisième ou quatrième vertèbre, puisque le sacrum عنده هاد les vertèbres عنده 1 2 3 4 5. Donc le pyramidal يبدا من deuxième troisième et le quatrième ويكمل راح يفوت على الباسن par le grand incisure sciatique، puisque هنا كاين le grand incisure sciatique راح يفوت عليه le grand البيراميدال باش يكمل في la face supérieure تاع le grand tronc-comté. بالنسبة للobturateur interne l'obturateur externe presque يعني كاين كلمات برك اللي تبدلوهم، سينو الباقي كيف كيف. عندك il est endopelvien sur la face interne du cadre osseux. إذا كنتم شايفين في l'os coxal كاين هذاك الفورامين obturé يشكل ما بين البوبيس و الاسكيوم، يشكلنا une cadre osseux. البارتي interne تاعو يعني يكون فيه l'obturateur interne و aussi le membrane obturatrice interne، باش كاين واحد الممبران اللي حيغطي لنا foramen obturé et يكمل يفوت على لو بوتي انسيسور اسياتيك باش يكمل في لا باس ميديال دو غران ترونكونتي. الغول ميم غول عندك روتاتور لاترال نفسه كيما لوبتوراتور انترن. هنا في لوبتوراتور اكسترن اللي اكزو بيلفيان وعندك لا فاس لاترال، تما لا فاس ميديال هنا هذا لا فاس لاترال انترن ولا نقولوا له اكسترن لاترال ولا اكسترن، ou aussi le membrane obturatrice externe ou latérale. Où le corps il va croiser l'articulation coxo-fémorale من la partie postérieure. إذا كنتنا تشوفوا هنايا c'est que هذا l'obturateur externe شغل راح يدير لنا هكذاك croiser هاد l'articulation اللي هي coxo-fémorale ويكمل في la face médiale du grand tronc comté نفس الترمينيزون تاع l'obturateur interne. الجمو supérieur والجمو inférieur الحاجة المشتركة بيناتهم هي لا تيرمينيزون. كشغل راح يكملوا على لو توندون تاع l'obturateur interne. l'obturateur interne قلنا باللي يكمل في لا فاس ميديال تاع لو غران ترونكونتي. دونك هادو الجمو supérieur والجمو inférieur كشغل راح يكملوا في هذاك لو توندون، راح يلصقوا فوقو. داكور. اي نلحقوا dernier muscle هو الكاري كرورال. هذا نلقاوه au dessous des autres muscles. معناتها كاع هذوك لي muscles اللي حكينا عليهم هذا يكون le plus bas et en arrière de l'obturateur externe. شوفوا هنا ها هو هنا le carré fémoral راهو جاي en arrière de l'obturateur externe et aussi sur la face latérale de la tuberosité sciatique et en dedans des ischio-jambiers. les ischio-jambiers هما les muscles اللي راح نشوفوهم في la jambe. هذوك هما les muscles ischio-jambiers. La terminaison, le bord postérieur du grand tronc comté ou la crête intertrochontiérique. C'est pas la ligne intertrochontiérique. La crête n'est pas la partie postérieure du grand tronc comté. Et voilà, c'est pour les muscles de la hanche. Pour les muscles de la hanche, c'est صعب donc تقدروا تحفظوهم. فيهم حوايج مشتركة نفس لي نير يتعاودوا ويتو نفس لي غول روتاتور لاترال كاع. دونك اي فوالا نشوفكم في الفيديو بروشان ان شاء الله باش ندخلوا في لي ميسكل دو لا كويس وحنحاول لو ماكسيموم نسرع لكم شويه باسكو شويه رانا طولنا. يبقى لنا لا جامب و لو بي